Matado yoka o, matado yoka, un no mu baro, na dede un kari. Den du e, den du e, den du e, den du e, matado yoka o, matado yoka, un no mu baro, na dede un kari. O matado yoka e. O matado yoka o. Te matado yoka e. Den du e, den du e. Den du e, den du e. Matado yoka o. Matado yoka, un no mu baro, na dede un kari. psa, brada. Mensen, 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 mi e taki so furu dati eigenlijk a sani no de fa a mus de. Robi, mi sabi san e psa, mi kon sabi san e psa. Ai, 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 mi si a tori. Oké, oké, boi. A bun, lespeki grani. Ya, mensen, mensen. Dan mi bigin helemaal over baka. Mensen, odi, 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 odi. Mi geluid ben, mi ben tapu mi geluid. Sorry for that. Yu sabi, mi e wroko, mi na wan nomo, wan man tapu ala, baka ala sani. Dan mi e kisi drukknop. Maar in elk geval, ik ben iemand anders dan Girofian obia, ma Girofian Kantasi obia. Lespeki grani nanga sakafasi. Dan Brian bel mi baka fa geluid baka. Even wil zeggen dat het geluid goed is. Odi, odi. Ja, het is nu weer aangekomen. A kon baka. A de baka. Oké, doei, doei. Doei. Ya mensen, ya mensen, sorry for that. Mensen, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a nen fu a tata, obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Ik ben niemand anders dan Girofian obia, ma Girofian. Vandaag is zondag 8 maart 2026. Mensen, mi e bari un alamala wan bigi odi. Ini a nen fu a nen fu a tata, obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, kaba fu kaba, profeti fu profeti, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron. Mi pikin fu busi, mi busi bia shana, mi busi, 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 busi. Mi e bari un alamala wan bigi odi, mi de nanga soso prisiri nanga soso lobi, mensen. Tide tapu a dei san wan moi dei, wan switi dei dyaso, èn mi sabi dati unu dape na wan moi dei, na wan switi dei. Èn wi e tyari a lobi kon na mindri unsrefi, anga mindri trawan, èn brasa unsrefi, lobi unsrefi, mensen, anga ala lespeki nanga sakafasi. Brada, sisa, brada, sisa, mi e bari den sma dape na Para dape, heri Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Bofo, Bofo, Pendesi, Pali, Wiri, Dri, Tabotye Langa, Tabotye Guya, Guyaba kondre, odi, odi, èn mi e bari mi mma dape na Indra Gadeweg, of Pasi Pakwanika, of Parapasi, kilometer 38, Matsi Peroti, odi, odi, anga Rolino. Ya dape, odi, odi, san e luku a mma, anga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e bari a sma dape, heri Sranan kondre, un alamala pe un mag sidon, pe un mag de, fesi a radio, a tv, a telefoon. Odi, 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 iedereen, iedereen daar zo in Frans-Guyana groet ik ook. Nanga ala lespeki nanga sakafasi. En dan groet ik iedereen hier zo in Amerika. Anga ala lespeki nanga sakafasi. Èn mi e bari un dape na tata kondre. Rotterdam, Amsterdam, België, Hilversum, Lelystad, Zwolle, Groningen, Arnhem, Uiterlo, of ala den presi dape, mi no man kari nen. Mi e bari un wan bigi odi tide na program A Konfo na wi sani. Mensen, ik ben met veel, veel, veel energie, krakti, lobi, switi fasi tide mi sidon dyaso na lange tijd. Èn mi e bari den sma dape na België, odi, lespeki grani anga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in Frankrijk. Odi, odi, mijn meisje daar zo, Marigate. Odi, odi. Lespeki nanga sakafasi. Mensen, na lange tijd mi dyaso, leki fa mi taki, de afgelopen weken was ik niet wegens dede. Is dede tyari a neef mi go na sabana. Chris Fiat, leki fa un e lobi kari en Chris. Dati ben a tra nen tu, ma in elk geval, a gwa, a no, a buba fu en gwa na sabana anga a yorka fu en nanga lespeki nanga sakafasi, mensen. Mensen, ik ben ook te bereiken op Radio Guya, no, a no Radio Guya Konfo. Na Radio A Konfo. Tapu listen to my radio, mensen. Efu san un no man arki bun, ma in elk geval, ma mi denki a geluid, ala sani de now bun, mensen. Mensen, tide wi o taki abra. Fa libisma e taki konfo e abra go na famiri disi, na famiri dati anga yorka. Ma mensen, mi wani taigi un, fa mi taigi un tide taki, ik ben in een groot, mi de wan bun prisiri tide. Èn mi hoop taki un alamala de ini wan bun prisiri, lobi fasi, switi fasi. Efu a no, un no de so, un brasa unsrefi, odi, lobi unsrefi, bribi ini unsrefi. Dati na ala sani. Èn puru yusrefi tan anga manipulasi san de tapu a grontapu now, san wi libisama e tyari kon tapu unu. San un mu sabi, bribi tapu Nana Tata, bribi taki wan bigi, bigi makti de san meki a grontapu, san meki wi. Èn na unu konfo sama, un konfo sama, un yorka, un a konfo, un obia. Wi e bribi tapu Nana Tata. Anga ala lespeki. Na wan bigi sama nomo de, èn a sama disi, mi no sabi, a no, mi no taki a wan sama, bika mi no sabi suma nen. Ma mi sabi a makti disi bigi sote sote, èn wi alamala sabi, a libisama, a makti disi, na wan pe a de of pe a no de, wi na no sabi. Ma un sabi taki a de. Sonten un e taki a wan libisma, ma mi taki a no wan libisma. Ma na wan mama, wan papa, wan ala sani a de. Èn dido dido, a bigisma disi, san wi alamala e teri, e saku kindi gi en, fu aksi en lobi nanga krakti nanga gesontu. Èn gi en tangi di a gi unu na a buba pe a konfo, pe den konfo nanga a yorka. Yu na yorka san e taki, fa mi e taki dya, na yorka e taki dyaso. Èn dati den konfo e tyari unu, e begeleid unu, e tyari unu tapu a bun pasi. Un mus sabi wan sani, brada sisa, no fergiti. Altijd gi a nana tata na grani, na lespeki, no afronten. Efu yu du wan sani san yu no musu du, aksi pardon nanga lespeki nanga sakafasi. Teki ini wan ten na a frantwortu tapu yu. No skoifi a frantwortu tapu wan trawan, of taki na konfo, of taki na yorka disi. No, no. Teki na a frantwortu. A no trobi efu yu a leti of yu no a leti. Teki frantwortu. Wan dei o kon taki nana tata o blesi yu. Den bigi sama, den konfo san e waka nanga yu, o blesi yu nanga ala lobi nanga ala switi. Èn den o tyari nanga ala krin nanga lobi fasi. Brada sisa. Tide, brada sisa, mi de so switi, so lobi. Mi ben weri. Ma mi o taigi wan sani so. Di mi kon sidon dyaso nanga ala lobi nanga ala switi fasi. Mi sidon nanga krin ati, nanga krin anu, nanga soso lobi de ini mi, nanga soso switi de ini mi. Èn mi howpu pe un de tide, na soso lobi, na soso switi de unu. Leki fa mi e taki dyaso, mi e taki ini a nen fu a nana, ini a nen fu a tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, pove fu pove. Bikasi dati na mi, iniwan nen san mi kari tide, dati na mi, bika ini dati mi hanka, ini dati mi e biibi, ini dati nana tata poti gi mi tapu mi pasi fu waka. Èn so, den bigi sama san yu abi, na so nana tata du a sem fasi leki fa a du nanga mi. Bika wi alamala na pikin fu a nana tata. Nana tata lobi wi alamala. Èn nana tata gi un pasi. Taki teki go waka. Ma yu abi pasi pe sani de, pe yu no musu go. Yu abi bun nanga ogri. Èn mi e taigi yu wan sani, leki fa mi taki, yu no abi bun nanga ogri. Ma a de na yu ai fa yu e si ala sani. A de na den bigis, den konfo fu yu nanga yorka fu yu, fa den tyari yu. A dati. Èn dido dido mi taigi yu, mi taigi wan sani, brada sisa. Un brasa unsrefi, un lobi unsrefi. Èn bribi ini unsrefi, èn bribi tapu nana tata. Èn mi o taigi wan sani dyaso. Ini ala fasi. Teri den wan san ben de bifo, bifo, bifo. A no trobi sortu rasi a yu. Ma no fergiti den wan san ben de bifo, bifo. Bikasi na den opo pasi, na den krin pasi gi wi san kon na baka. Na den du ala sortu sani tapu na grontapu, taki wi tide wi e kon. Sonten, sonten, sowan du afrontu sani. A dido dido, sonten, sonten, un no fergiti, ini ala ten. Aksi nana tata, begi nana tata. Taigi en taki, gi den wan san ben de bifo, bifo, pardon. Fu iniwan sani san den du san den musu fu du. Yu ferstan, bika na ala famiri ben de bun. Èn ala famiri ben go na kruktu pasi. A dido dido, yu leki san kon na baka musu teri den èn brasa den, a no trobi fa. Aksi den pardon. Aksi nana tata pardon. Meki nana tata gi den pardon, bikasi yu leki pikin, pikin, pikin san e kon na baka, yu mus sabi yu mus teri den. A no trobi fa. A no trobi dyugudyugu de. Teri den èn meki sorgu taki yu e aksi nana tata pardon fu den wan san ben de bifo, bifo. Den sani san den du san den musu fu du. Di den afrontu nana tata, di den afrontu yusrefi leki libisama. Bikasi sowan fu den go waka, du sani, go teki sani san nana tata no gi den, tyari kon. Èn sowan fu den waka bun fasi, ma sowan fu den no waka bun fasi. Dan sonten, sonten, a no trobi, sonten na wan generasi, sonten na twee generasi waka du fromu. A dido dido, un no kan kosi ala famiri. Dido, dido, un no kan taki a famiri disi, mi famiri dati, mi disi dati. No. Bika ini wan famiri, yu abi taki ini wan of tu of dri e waka wan froktu fasi. Ma bikasi na Nana Tata sabi. Na Nana Tata sabi san a du, san a poti gi unu. Na Nana Tata sabi fa a poti ala sani na krin fasi. Èn na Nana Tata sabi taki te a kon na monti, dan a sabi fa a mus drai ala sani. Dan a sabi taki san a musu du. Èn daarom, brada sisa, mi e taki un tide taki, lobi yusrefi, bribi ini yusrefi, èn bribi na Nana Tata. Èn lobi den wan san ben de bifo bifo. A no trobi fa. Bikasi wi alamala san de tide, lontu unu tide, un lobi unsrefi, sonten wi e naki unsrefi, sonten wi e naki trawan. Te mi taki so, mi taki dati. Sonten wi e afrontu unsrefi, sonten wi e afrontu trawan. Ma dido, dido mi taki disi, un musu begi Nana Tata taki, ei, Nana Tata, mi gaan basi kon doo. Mi e begi nanga ala lespeki fasi, gi mi pardon fu sani san mi no musu du, ma mi du. Ma mi e teki frantwortu. Ma Nana Tata, mi lobi yu, mi e brasa yu, èn mi lobi misrefi, èn mi e brasa iniwan bigi sama san de na lontu. Iniwan bigi sama san yu seni kon gi mi. Bikasi sondro den, sonten, sonten, kande sondro mi no arki den, sondro mi no brasa den, dan kon sonten, sonten, dan mi go a waka. Dan mi waka go du sani san mi no musu du. A dido, dido, brada sisa, san mi wani taigi unu tide, taki wi san kon baka, den wan san ben de bifo, den wan san ben de bifo, waka pasi san den no ben waka. Tide na dei wi abi taki sowan fu unu e prakseri taki na a puku san ben de tapu mi papa abraka mi. Na yorka fu mi granmama abraka mi. Na granmama fu mi, mi granpapa, mi granomu, mi disi, dati. Na yorka san ben bari tapu, na a puku san ben bari, na kromanti san ben dati. Brada sisa, dan mi o taigi un wan sani dya. Wi libisama no e bepaal te Nana Tata taki disi konfo, dape e go, dati konfo. Wi libisma no e taki taki, ai, a konfo dati o kon na mi. A ini so fasi fa a sani dati e pasa, na te yu of wan libisama, wan granmama, wan granpapa, wan granomu go teki wan sweri. Sweri, so leki fa un sabi, sweri na tu sani nomo de. Yorka ofu bakru. Ma mi o taigi un wan sani ya, brada sisa. Konfo, obia, yorka, te a mopo fu Nana Tata poti ini wan buba, taki go dape go hanka. Dape no wan libisama bo taki fu en. No wan libisma taki abra en. A soso Nana Tata. Want ini wan ten Nana Tata taki buba tapu, konfo, yorka, go baka pe yu mopo, pe mi teki mopo kon. Libisma no kan taki mi e go teki toch. Te yu, kon un taki yu granpapa go a sabana, dan den feifi konfo san a ben waka nanga en, nanga yorka kon miti siksi. Dan yu o taki yu o go teki en, yu o go teki den konfo, yu o go teki a yorka tu. Yu kan go teki na yorka, ma yu no kan go teki den konfo. Èn te yu go teki a yorka, a no yu granpapa dape. Srefisrefi. A sani san yu go teki, a ogri ogri moro na yorka di yu papa ben de, a yorka dati ben de ini wan buba. Èn mi o taigi wan sani, brada sisa, yu si a yorka san go a sabana nanga buba. Efu yu proberi go teki a yorka dati, taki ai, mi e go teki mi granpapa yorka. Yu mus sabi taki a yorka dati ogri, ogri, ogri. Èn ala sani fu en san a wani, a wan hanka na wan buba. Èn te a hanka na wan buba, a kaba. Bikasi yu mus sabi wan sani, taki te a teki makti abra buba, yu leki yorka san dape, bikasi yu o abi now tu yorka. Yu abi na yorka fu san nana tata gi a buba disi. Yu abi a yorka san yusrefi go teki, taki go teki granpapa. Èn dape feti o feti. Bika yu nanga en o feti. Ma sonten, sonten prakseri, ai, na mi papa, na mi granpapa. Ala sani o de bun, o de leki fa a ben de. A no so. Na yorka dati o suku fu manipuleri yu zodanig. Arki, o manipuleri yu zodanig tak' o suku fu teki abra fu a buba. Bikasi a wani de basi. Bikasi a abi ini en ede. Di mi ben abi wan buba, mi ben de basi fu a buba. Èn now mi kon na wan buba, mi o teki makti baka abra. Dan o kon nanga ala sortu sani. O meki en, o taigi tak' a man du ala sani, a man wroko gi libisama. Daarom mi e taigi wan sani, brada sisa. Den sama san abi sweri, yorka. Pardon, mensen. San abi yorka, san abi bakru, san abi sani. A no ala sani yu kan du. Yu kan du so nomo. Kande 10%. Want a yorka no sabi Kromanti tongo. A yorka no sabi Apuku tongo. A yorka no sabi Ingi tongo. A yorka no sabi Luangu tongo. Dan fa o man kon seti wan yorka, kon seti wan Luangu, kon seti wan Kantasi, kon seti wan Ingi? A dino dino, brada sisa, san mi e taigi un dyaso. A no meki den wan san abi sweri kisi atibron san mi e taki, ma na tru. Yu ferstan? Omdati wan yorka, te wan Ingi bari na en fesi, a no man taki na Ingi tongo. Te wan Kromanti bari na en fesi, a no man taki en. Bika so a no wan Ingi, a no wan Kromanti, a wan yorka. Winsi na yu granpapa yorka. Winsi yu granpapa ben abi wan konfo, wan Kromanti of wan Ingi na en tapu, dan a ben de bifo. A yorka no e go nanga den, a yorka, den konfo no e waka go a sabana nanga den. Nono. Den konfo e go na den posu srefi. A dino te sama e taki taki na Ingi san ben bari tapu mi mama, mi granmama, mi granpapa, na Ingi dati e bari na mi tapu. A wan lei. A wan lei, lei, lei. Omdat san ede, a no de, a no de srefsrefi. Te yu go luku krinkrin. Te yu go luku krinkrin, dan yu e si taki na sani san e bari tapu yu ede, na wan sani san yu sma ini a famiri fu yu go teki, èn dati e kon tapu yu ede. Èn dati e kori yu. Èn efu yu go na wan kwakzalver, na a sani no o taigi yu a nonsens dati, èn dan yu o bribi. Ma mi o taigi wan sani ya, brada sisa, dati yu leki a libisama, pe na konfo fu a yorka e hanka, yu o sabi. Yu o sabi bikasi yu o si marki. Èn dan, brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso, arki bun. Yu mus sabi yusrefi. Èn yu mus sabi yusrefi, èn yu no mus frede gi yusrefi, srefsrefi. Iniwan ten wan bigi sama e taki nanga yu ini yu ede, of yu e si en, ini ala ten yu mus aksi suma na yu. Yu mus aksi suma yu, èn mi taigi yu, yu no mus kori mi, want tide tamara mi o sabi suma na yu. Want mi o go a waka. Èn yu mus sabi tu taki efu mi kon sabi taki yu e kori mi, dan yu mus gwe, mi no wani. Bikasi a buba disi, a mi na a basi, a no yu. Mi no trobi omeni makti yu abi, ma yu makti na fu yu. Ma a buba disi a fu mi, na Nana Tata gi mi en. Èn mi na yorka. Mi no e frede noti. Bika mi a yorka, mi a konfo. Èn didon san mi e taigi un dya, brada sisa. Un no frede no wan sani tapu a grontapu. Ma un mus de ai iniwan ten. Bikasi furu sani san un e si son leisi, a no san a de. Èn iniwan sani san un no man si. Hei, hei. Un mus de voorzichtig. Ma san yu e si son leisi, yu mus sabi, a tyari furu kori. A tyari furu fufuku, fuku, fuku, fuku. A dido, brada sisa. Efu wan bigi sama e dyompo kon ini ala ten, te yu e taki, a e kon prei ini wan sani, yu mus de voorzichtig. Yu mus de voorzichtig. Èn ala ten te a e kon, dan a e taki tongo. Èn yu srefi sonten so te yu no man ferstan neks san a e taki, yu mus de voorzichtig. No prisiri, esi taki ai, konfo e bari mi koko. No. No, no. Te yu prisiri, na te yu sabi san e bari yu ede. Want mi o taigi wan sani, brada sisa. Ini na grontapu disi, na ini wan libisama buba. Te konfo de, te konfo de san na a Tata seni kon gi yu, yu mus sabi taki yu de na fa. Sonten sonten yu e kisi boskopu. Sonten sonten konfo no e bari yu ede. Ma no taki dati yu no abi konfo, want ini wan libisama abi konfo. Èn ini wan libisama abi yorka. No wan libisma kan taki a no abi yorka, a no abi konfo. A e lei. Omdati wi na pikin fu Anana Tata, wi alamala na pikin fu Anana Tata. Èn wi, a buba abi den tu fanowdu fu de na gaan pasi. A yorka nanga den konfo, a den tu. Yu no kan abi soso a yorka. No, no. No, no. A no e bestan. A no e bestan. Na leki fa yu kan abi, leki fa yu no abi, oké, no, no, den dati yu kan abi, yu kan meki pikin. Ma toch, yu abi a mama, yu abi a papa fanowdu. Yu abi wan sani fu den, a buba fanowdu fu meki dati. Èn di mi taki so, di yu no kan abi wan pikin sondro wan mama, sondro wan papa. Wi e taki owru sani, owru fosten, owru fosten sani. Fa a de, kon taki, na fa Anana Tata poti en. Na fa Anana Tata poti en. Wan frow no kan meki wan pikin sondro wan man. Wan man no kan meki wan pikin sondro wan frow. A so Anana Tata poti en. Ma tide na dei, toch leki fa mi taki, yu abi wan pisi fu a mama fanowdu, yu abi wan pisi fu a papa fanowdu fu meki wan pikin. Èn dido dido, leki fa mi taki so, yu no man abi a buba tnapu wan. Yu abi a yorka nanga den konfo fanowdu. Èn dido dido, mus sabi, brada sisa, ini ala ten te wi e waka, a no trobi fa. Yu mus altijd prakseri, mi na wan pikin fu Anana Tata, mi no mag afrontu Anana Tata. Èn mi no mag afrontu misrefi. Efu mi du dati bai fu tow taki law, aksi pardon. Ma no e go taki disi na mi granpa Apuku e bari na mi tapu. Na mi mama sa go a sabana, na yorka waka kon na mi tapu e bari. No, no. A no e go so. Efu yu papa, of yu granpapa, of yu granmama ben abi wan sweri, dan sonten sonten kande o taigi taki luku, yu si te mi e go na Mayabon dape, mi e go nanga wan krabasi, of mi e go nanga wan grasi watra. Na so mi e go du, na so mi e go du. Wan bigisma dape, na a bon dape. Èn a bigisma dati na mi poti en dape. Dan yu sabi taki san dape, den man e taki meki sani, no. Libisma no e meki sani. Bikasi te sani de a de, un no e meki. Un a no Columbus pe un taki un ontdek, un feni a presi dape so, so, so. No. Sani de, sani de. A ben de kaba. Leki fa un dya de, konfo ben de bifo unu. Yorka ben de bifo unu. Bifo a buba disi. Yu ferstan? Èn un sabi disi, dati daarom taki iniwan konfo, iniwan yorka, te a feni wan buba, a e breiti zodanig. Èn daarom toch, brada sisa, te yu musu du gi den bigisma fu yu, nanga prisiri nanga lobi den e kon na yu tapu. Sonten sonten Ma te den wani rostu tu, wi san yu mama, yu papa, yu granpa su go teki. Den wani rostu. Bikasi te rostu de, a buba de a rostu tu. Te rostu de mindri den konfo nanga den yorka, dan lobi de tu. Dan prisiri de. Ma te bruya de, bikasi bruya e kon son leisi te, sonten yusrefi go teki wan bakru, go teki wan sweri, of go teki wan yorka. Ma den konfo fu yu taigi yu taki, ha, ha, no du. Want efu yu du, yu o dede. Efu yu du, yu pikin o siki. Ma san yu wani? No wan libisama, no wan konfo, no wan yorka kan tapu yu, bikasi a yorka fu yu taki no, mi wani. Dan san e pasa te yu go teki a sweri? Dan sonten, sonten soso problema e pasa. Dyugudyugu, sonten, sonten. Yu no man tan moro. Efu yu ben abi wan frow, yu no man tan nanga yu frow moro. Yu frow e gwe, yu man e gwe. Omdat san ede, yu e kon so bruya nanga yusrefi. Èn yu e si ala sma leki feyanti. Èn yu e si ala sma taki den wani du yu ogri. Dan a sweri san yu go teki e meki yu du ala sortu lagi sani. Sonten yu no sabi taki a e gi syen. Ma yu e denki na bun. Sonten a e sori taki, luku mi kan du so. A e meki a telefisi leti. A e meki san bori patu. A e meki taki yu e frei. A e meki taki yu e dansi faya. A e meki taki yu e wasi nanga faya watra. Yu e dansi na broko batra. Ma dape na soso kori. Dati na wan pisi kori. A e kon sori taki a man taki tongo tu. Ma na soso law sani. Dan te yu san go teki en no de moro. Dan yu go na wan famiri fu yu. Yu go na wan pikin fu yu. Yu go na wan yu granpikin. A so yu e abra go. A so sweri e abra go. Sonten, bifo yu go a sabana, bifo a buba no de moro. Dan fosi te yu, bifo yu gwe, bifo a yorka kmopo uit yu, dan yorka fu yu o meki mofo now. Kande omeni yari na fesi taki, hei, te yu no de moro, mi o go na so wan sama. Yu mus seti ala sani. Èn dape yu e yere sonten, sonten libisma e taki, na pikin seri. Na pikin seri. Den seri a pikin gi a yorka. Den seri a pikin gi a bakru. A no seri den seri en. Na abra den abra en. Den abra en sonten ini bun. Ma sonten, sonten den offer a pikin. Sonten a pikin dati, den kiri en tu. Sonten den offer wan sama ini a bere san de farawe tu. Sonten, sonten a pikin no kon bori ete. Dan a e teki en tyari, a e nyan en gwe. Èn dan, brada sisa, te yu kon taki abra, abra konfo of yorka, un mus de voorzichtig. Noiti abi na bribi dati yu granpa, yu granmama, yu m'ma, yu p'pa, yu brada konfo of yorka kon na yu. Of san yu papa ben bari a fosi kon, den konfo san ben bari na en ede, kon na yu. A no de so. A no de so. Èn ala ten te yu si a sani dati e pasa, taki a konfo taki mi na disi, mi na a puku san ben bari tapu yu mama. A e lei, a wan bakru. A wan bakru. Den e aksi sanede a bakru e du dati. Omdati a bakru e suku aandacht. A wan e suku aandacht. A wani meki sma si en taki a de. A wani meki sma sabi taki mi na wan bakru. Èn daarom sonten, sonten yu si sma e waka bruya. Bika den sma no sabi taki na wan bakru de ape. Yu e go a wan sogenaamde obiaman, a man e taki na wan Apuku gado, a man e taki na wan Dyumakama, a man e taki na wan ingi. Na ingi san ben bari tapu yu p'pa. Nono. A no so a de. Èn dido dido. Sonten sonten na bigisma dati e gi pinyi meki yu sabi suma na en. Ma efu yu no man, efu yu no de nanga yusrefi, efu yu no e bribi ini yusrefi, efu yu no lobi yusrefi, èn te yu wani grontapu sani, èn te yu wani de basi abra trawan, te yu wani prei geweldig dati yu sabi konfo, ma yu no sabi noti abra konfo, yu no sabi noti abra yorka. Bikasi efu yu ben sabi, dan a sani san e bari tapu yu ede, dan yu ben sabi krinkrin dati a no san yu taki na dati de so. Bikasi brada sisa, mi o taigi yu wan sani. Ini ala fasi fa un de, sonten sonten un de nanga prisiri, sonten sonten un de nanga sari. Ma te yu leki libisama, leki konfo, sabi yusrefi èn arki, èn luku sani na bun fasi, èn sabi na buba fu yu, èn sabi on ten konfo e waka kon sortu yuru, ini a neti, ini a dei, èn on ten e waka kon, dan yu o sabi san de ape. Èn dido dido, leki fa mi taki a bifo, arki bun brada nanga sisa. No frede noti. A no trobi efu yu sidon fesi wan obiasama. No tan tiri. No taki ya, ya, ya. No. Meki yu ede wroko. Meki den konfo san e waka nanga yu kon taki. Èn dido dido, ini ala ten te yu de, taki nanga yusrefi. Yu abi sonten sma e taki, ya, yu e taki ini yusrefi, yu e law. No. A betri taki ini yusrefi, a betri law. Èn sabi yusrefi. Bikasi dati na bigi sani. Omdat saide, na dape a lusu de fu iniwan sani. Bikasi te yu taki, bika sonten sonten yu e aksi. Saide den man e taki, ai, mi begi, mi begi, begi, begi. Ma sonten fu unu e taki, ya, mi e begi, ma no, no. Begi na gran sani. Want yu mus sabi taki konfo sabi ala sani abra yu. A de na yu fa yu wani meki konfo yepi yu. Want konfo e si ala sani. Konfo e si fa wan sweri fu yu mama, fu yu papa e waka kon kori yu. A yorka. Dan konfo wani taki, ini ala ten yu mus taki. Èn sonten a sweri wani tu taki yu mus taki nanga en. Yu mus taki nanga en, meki a sabi, meki a mus si èn yere yu. Awinsi a de, awinsi a hanka na yu. A mus sabi. Na leki te yu go na wan obiasama. Te yu kari a obiasama, a dei dati, of kande bifo a dei dati, a obiasama nanga den konfo fu yu krutu kaba. A no kande. Ini ala ten a krutu, a taki taki bifo yu sabi. Want sonten te yu e waka go na obiasama, a no a yorka e waka go na a obiasama. A den konfo e waka go na obiasama. A den e taigi du disi, du dati. Èn dido dido, brada sisa, proberi noiti ini yusrefi fu sroto yusrefi, fu sroto den konfo, fu meki sweri nanga yusrefi, fu meki bigi taki taki, bigi taki nanga yu mofo. Omdat saide, un sabi taki san yu no e si, san yu no e yere, san yu no e smeri, dan a lontu. Èn konfo sa hanka na yu. Ini ala ten, wan, tu, dri, dan a lontu. Omdat saide, noiti ala den konfo fu yu e go a waka. wan. Yu abi altijd wan of tu e tan na baka. Bikasi den mus sorgu taki ini ala ten den mus man tapu yu. Ini ala ten den mus man wiki na yorka te yu sribi. Un ferstan? Èn dan, brada sisa, ini ala sani san wi leki libisma e du, san no bun ini a ai fu a Tata, èn san no bun ini ai fu den brada nanga sisa fu yu, yu mus sabi taki wan dei, wan dag, sani o waka kon miti yu. Èn dido dido, te yu wani de prisiri nanga yusrefi, aksi pardon èn waka na pasi. Èn kon baka tapu a pasi efu yu mopo tapu yu pasi. Kon baka tapu yu pasi. Èn waka fri. Lobi fasi. Ma san mi o taigi unu, brada sisa, taki yorka, konfo, ini ala ten den e suku wan buba fu hanka. Èn te den feni a buba, den no wani gwe. Èn den no e gwe. Èn daarom, no meki noiti a fowtu disi taki konfo abraka mi fu mi famiri, fu san ben bari na den tapu. Ma mi o taigi wan sani dya, fa mi sidon dyaso, na a obia disi, a basi disi, Titi, nanga den bakaman. Te a buba disi no de moro, den no go bari tapu mi pikin. Nono. Nana Tata sabi oten den waka kon baka, want den o go na den posu. Den alamala o go na den posu. A yorka e go a en posu tu, a e go a sabana. Te a o kon baka. Efu a kon baka, mi no sabi oten. Efu na 2 yari, 3 yari, efu na 30, 100, mi no sabi. Ma te a e kon baka, a e kon baka leki Titi. Èn daarom sonten, sonten te konfo e bari, te obia e bari, te a waka go na famiri, famiri no sabi en. Omdat san ede, a e pasa omeni yari, yari bifo a waka kon. Dan leki fa un sabi, mi e taki en. Èn sowan fu unu, brada sisa, yere fu den dri weti fowru, den dri kromanti, san ben waka Para kon miti Koroni. Tide na a dei, den no de no wan sei fu feni. No wan sei den no de fu feni. Den no abra go na no wan presi, Nana Tata no gi den wan buba te nanga dei fu tide. Sanede mi sabi dati? Bikasi efu den ben de, un alamala bo sabi fu en. Un alamala bo yere fu den. Bikasi den kromanti dati ben de bigi, sani san den ben du ben sa, a sa wondru. A dido dido na a dei tide, den no de na no wan libisama, no wan buba. No meki no wan sma kon taki dan e bari en, a weti fowru e bari na mi tapu. Den lei. Den lei. Na leki fa yu e si taki sama e taki, na a dumakama san ben de na mi papa of mi granpapa san ben bari dape, a e bari na mi tapu. Den lei. Omdat leki fa mi taki, a no san e go. Nono. Luku, mi o taigi wan sani. Yu abi furu furu sma wani taki kon un kon poti en so. Yu sabi son sma lobi singi, ma den no man singi. Son sma lobi dansi, ma den no man dansi. Ma den lobi en te, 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 ma dansi no lobi den. Èn so a de tu, taki son libisma, den wani taki so nomo nomo kromanti mus bari na mi tapu. Nomo nomo apuku mus bari na mi tapu. Nomo nomo kantasi mus bari na mi tapu. Nomo nomo kabra mus bari na mi tapu. Sanede? Omdat sanede? Libisama ede fromu. Libisma lobi kori. Libisma lobi meki bigi bigi. Ma sonten sonten a bigi san den meki, a wan san den wani abi, dan yu e si san e psa nanga den. Dan yu e si san e psa nanga den, bikasi na leki fa den wani. Dan den bigisma san de na lontu, toch, dan den kon prei gi den san den wani. Den kon prei gi den konfo san den abi ini en ede, dati den wani dati. Mi wani a kromanti fu mi papa mus bari, a dyebri mus bari tapu mi. Èn dan wan sani e kon prei fu dyebri, a bakru e kon prei fu a dyebri. San den sma ben abi o langa ten ini a bere, waka kon now tapu yu, e prei gi dyebri. Taki ai, mi na dyebri san ben de nanga mi, nanga yu granpapa. Na mi dyaso. E prei taki tongo. Dan yu e bribi. Want a lobi a switi san yu wani fu en. Yu wani a makti, omdat san di yu granpapa ben de, a ben du so furu makti. A ben du someni wondru. Èn yu wani kon, wani de populair tu. Yu wani tyari wan nen. Ma di yu granpapa ben de, a no ben de wan libisma san e meki sma sabi taki a e du wondru. Na yere fu yere fu wan trawan, dan yu o sabi. Ma yu now san kon na baka, yu wani brabra wari gi grontapu. Taki ai, na a konfo dati e waka nanga mi. Na a obia dati e waka nanga mi. Ma sonten sonten a problema disi de tu taki son famiri, toch, e wroko nanga wan sweri. Ma no e taigi a famiri dati a wan sweri, e taigi taki a wan obia. Na wan obia, nanga obia mi granpapa ben wroko. Ma te yu go luku later, na obia san den taki a wan sweri. A wan sweri. Dan fa dan? Dan den no wani yere a sani dati. Ma te yu go diki diki èn luku fa a sweri e waka, fa a zogenaamde obia e waka, san e du. Want no fergiti, efu a wan sweri, den abi bepaalde sani pe den no man mopo fu en. Pe den no man mopo fu en. Èn dape yu o sabi taki hei, dati a no wan obia. A e kari en wan obia, ma a no wan obia. Want obia no man e mopo na nana tata. Obia, yu abi tide na dei, ala sani na obia. Ala sani na obia. Libisma na obia. Ala sani. Ma leki fa mi ferteri un tapu, wi alamala na obia. Wi alamala abi den a sabi san den kon fu yu abi. Ma sonten, leki fa mi taki, sonten libisma e kari ala sani obia. Obia patu, obia batra, obia tiki. Ma den no abi a ferstan san na obia. San na obia. Èn daarom toch, brada sisa, te yu no abi obia san nana tata e seni taki mus begeleid trawan. Want a obia san yu abi, den obia san yu abi, sonten sonten a no begeleid libisma. A begeleid yusrefi. Dan yu mus libi en na dati. Sonten yu kan si wan sani fu wan trawan, ma yu mus libi en dape. No go suku. Want efu nana tata poti wan obia gi yu, dan buba, dan yu o sabi te a yuru doro fa yu mus waka. Ma no go waka sondro nana tata èn sondro den konfo fu yu taigi fu waka. No go denki, no go meki sani. Efu yu mus waka fu yepi sama, a nana tata o piki yu. Den bigisma o piki yu. Dan un brada sisa, no abi bigi ai tapu yu granp'pa di a ben de. No abi bigi ai tapu yu sasa. san sonten wan konfo e bari na en ede. No abi bigi ai gi yu brada, yu sisa, yu mama, yu papa, yu mati. Yu mus lobi a pisi dati. Yu mus brasa en taki ai, mi lobi fa yu de. Want san ede? Na a pisi dati, na brada, na omu, na papa, na sisa, na vrienden. Na sonten sonten na den o waka kon puru yu sonten ini sani. Na den o kon brasa yu. Na den o kon sori yu sani. No abi bigi ai gi noti. Bikasi na a sweri a e bari tapu yu brada, yu o kisi atibron na en tapu. Yu o du ala sortu sani fu broko en. No, no. Efu a sweri mus waka kon na yu, a o waka kon na yu. Efu a mus abra kon na yu, a o kon abra na yu. Ma no go dwengi sani. No, no. No go suku kiri yu brada. No go suku kiri yu neef, yu nicht, yu tante, yu omu. Bikasi san e bari na en tapu, san abra go na en tapu, na yu a mus ben kon. Na yu go teki a sweri. Na yu go teki en. Efu a yu go teki en, dan a wan tra sani. Ma yu no go teki en. Dan yu no kan bepaal taki a mus abra kon na yu. No, no. Yu no kan bepaal taki na a puku san e bari tapu yu sisa mus ben kon na yu. San Nana Tata gi en. No, Nana Tata gi yu. Ma yu no e teri den wan san Nana Tata gi yu. Yu no lobi den dati. Yu e feni dati no, a no gaan konfo, a no gaan nen, a no disi dati. No, a no e go so. A no e go so srefisrefi. Brada sisa, a tori disi, abra konfo. Un mus de gevaarlijk voorzichtig nanga a pisi disi. Omdat san ede, wi libisama, wi brada nanga sisa, un no sabi san na abra konfo, san na a pisi dati. Want mi o taigi wan sani. Efu wan konfo abra kon na yu, san a famiri ben abi, kon un poti en taki en krin lala. A sweri san ben de ini a famiri Kairo. Gewoon plotseling wan dei yu opo, dan yu si a waka kon. Kon taki a no waka kon, a bari tapu yu ede. San yu abi fu du? Suku fu tron mati nanga a pisi tori dati. No blabla. Suku fu tron mati, omdat san ede, na a enige fasi fa yu kan tyari rostu ini yu nanga a sweri nanga yu konfo, na fu meki mati. Èn yu sabi taki te a sweri kon, yu na a basi. Efu a no lobi dati, yu mus sori en tapu krin taki no, a no o go so. Ma sonten so a de taki den pe ankra kon, pe abra go, no man ferstan. Èn dan sonten sonten a dyesi taki yu e bruya, a dyesi taki yu e lasi en. Op dati san ede, konfo yorka, den abi den eigi fasi. Èn den wani sabi fa den man kon wan, kon tron wan nanga yu. Èn dido dido sonten sonten yu pe a mu opo kon abra kon na yu. Yu mus de gevaarlijk voorzichtig, want yu mus waka wan fin pasi, yu o waka wan fin pasi. Bikasi yu sabi, ini ala ten a konfo e testi yu. Sonten a konfo e du sani taki yu e prakseri taki yu e lasi en. Yu e prakseri yu abi soso onkoloku. No. Èn daarom brada sisa, iniwan ten yu si wan konfo e kon, san e taki gewoon leki fa mi e taki now de na yu yesi. Of gewoon so yu kan si en e lonlon ini yu oso. Sonten a e pasa nanga yu eigi pikin. Èn daarom toch brada, te konfo e abra go a pikin, yu leki mama, leki papa, A mama o sabi ini a bere te a pikin de ape. O sabi taki ei, a fasi fa a bere disi e waka, a fasi fa a bere e du. Te a pikin gebore, a fasi fa a pikin e du. Tijdens a bevalling, sani e pasa dape. A dape un musu luku na pikin na fasi, omdat saide a pikin san e kon dape, sonten sonten o gi mama problema. Èn sonten sonten no o gi problema. Omdat saide, sonten sonten na bigi sama san ben de bifo bifo ini a famiri. Kande omeni yari e waka lontu èn e suku wan skin. Ma e suku wan skin, èn a yorka san e suku, a mus de wan yorka san de nanga krin ati, nanga lobi nanga switi. Dan te a feni en, dan a o waka nanga bun fasi. Ma dan a o kon sori ensrefi esi-esi. Sonten yu si pikin, te den taki yu o prakseri a wan gaansama e taki dyaso. Nono. A wan bigi sama san ben de e waka na ini wan tra buba. Ma den go teki en, dan a e abra go, a e abra go. Èn no e mopo ete a bere. Dan brada sisa, ini ala ten te yu e si yu pikin e du sani, no naki, no kosi. Want son brada nanga sisa, kon taki son sisa, te den kisi trobi nanga papa, dan pikin san den meki gersi a papa, dan den suku puru en tapu a pikin. Èn sonten sonten a pikin e taigi den sani san den no wani arki, èn san den no lobi. Dan den du ala sani. Ne na san san den du, den sabi wan dei na a pikin disi o du wan sani nanga den. Want a konfo san abra go tapu a pikin disi of a yorka o strafu a libisama disi. A libisma sonten sonten o no man si dei, o no man si neti. Èn dan brada sisa, un mus sabi, yu pikin san e waka kon na yu baka, luku bun fa a e waka. Èn dan yu o sabi efu wan sani fu a famiri abra kon na en. San ben de, san a famiri go teki. Ma un sabi wan sani tu, taki san Nana Tata gi wi, gi wan buba, no e abra go tapu trawan. Gewoon bam. Of yu e taki, ei, mi o teki a bakru fu mi p'pa. Mi o teki a kantasi fu mi p'pa. Mi o go teki a bui san mi p'pa ben wroko nanga en. Dan a konfo dati o kon na mi direct, dan mi o poti en, dan a konfo dati o bari, of a keti o kon na mi. Ala den sani. No, en no e go so. En no e go so, leki fa mi dyaso de. Ini mi kampu, ini mi dofo. Te a buba disi no de moro, den kan tron ala den sani. Efu bifo a buba disi tapu, dan mi taigi taki, ei, mi boi, mi meisje, teki disi, teki dati. A wan heri tra sani. Ma yu mus gwe libi ala sani so. No taki noti, dati wani taki den no mus teki noti, bika a no fu den. A no fu den. Omdat san ede, winsi yu go teki en, a sani no waarde. Efu mi ben de taki mi go teki sweri, dan mi ben weri wan bui, of mi ben weri tu bui. Èn tapu den tu bui, yu abi tu bakru na den tapu. Dan te den pikin mi go teki den sani sondro mi gi den, dan den bakru dati o kon na tapu a sma dati. Ma te a o kon, want den no taigi en taki yu mus teki den. Mi no taigi den taki den mus teki en. Dan sonten sonten a sweri dati o gi problema. O meke kande a meke moeilijk gi yu san go teki en, san go teki den bui. Sonten sonten a kan law yu tu, bikasi sonten sonten na papa meki mofo tapu den bui. Taki sani anga den bakru. Sonten Un yere fu a sani disi, drai krabasi. Drai krabasi. Na te wan sma ini a famiri go teki sweri. Dan fosi a go a sabana, a buba o gwe, of a yorka o go a sabana. Dan en nanga sweri e meki mofo. Den kan meki iniwan mofo taki te a no de moro, a kaba. No wan presi no e waka go. Dan efu yu now go a wan obiasama kampu, dan a taigi yu taki wan sani, a granmama fu yu ben abi wan yorka of wan bakru. Èn den sani, a kan taigi yu tu presi pe den sani de, taki den sani, a sweri de ape so wan presi. Dan efu yu proferi go teki en, yu de a problema. Yu de a problema. Yu de a mama problema, omdat sanede. Te a sweri o waka opo, yu opo a sweri. Te yu opo a sweri baka, dan a sweri o waka nanga ala tra sani o waka kon a yu tapu. Want te un taki granmama ben go teki en nanga wan kronto. Te yu opo a sweri baka, san de drai tapu, san drai tapu. Dan un taigi taki mi wani feifi kronto nanga tu baana. Èn tu feni den baana nanga den kronto, na moeilijk sani. Dan yu mus sabi taki, bra, te yu yere sani ben de bifo bifo, no go doti yu anu. Libi en. Solanga a no doro na yu mofo doro, libi en na a fasi. No go snapu nanga famiri taki den e gi prei, bika den wani sabi pe a sweri de. A betee yu tan a oso. Betee yu tan a oso, yu no go du noti noti. Want sanede, efu yu go moksi, ala problem san o opo, o abra kon na yu tu. O abra kon na yu. Omdat sanede yu ben de. Yu wasi, yu taki mofo. Yu meki mofo. Yu meki sweri kande. Dan brada sisa, libi na pisi sani disi. Abra konfo. Abra yorka. Taki den sani dati, na dati abra kon na mi. A no e go so. A no trobi fa a bigisma e du. Sonten a e prei leki granpa, efu yu granpa ben waka wan tiki, a e waka wan tiki. Efu yu granpa ben waka wan owru, a e waka wan owru. Efu yu granpa ben weri wan ati, a e kon prei ala sani. A e kari en nen bij, mi na Jules. Of mi na Leina, no go ini en. Brada sisa, lobi san yu abi. Bribi ini yusrefi. Èn lobi Nana Tata. Èn bribi ini Nana Tata. Èn ini ala ten, ala momenti, gi grani gi den wan san ben de bifo bifo. Gi grani gi yusrefi tu. Gi tangi gi den tu. Èn gi tangi gi yusrefi. Gi tangi gi a Nana Tata, a no trobi efu na wan grasi watra. Of sukru watra. Of wan dringi. Gi tangi. Den man taki gi bobo. Dan wan brada sisa, waka nanga koni, den man e taki. Ma mi e taki, waka nanga den bigi sama fu yu, nanga Nana Tata, nanga den wan san ben de bifo bifo. Ala sani no go de 100%, ma kan de 90%. Èn efu yu abi 90%, dan a man bun. Brada sisa, tide mi kon baka, èn mi o tapu baka. Ala san ben bigin, èn ala san ben kaba. Nownow de na a kaba fu a program Akomfo na wi sani. Mi e taki un alamala grantangi, nanga lobi nanga switi, nanga fu ala sani san Nana Tata gi mi a krakti tide, fu kon sidon dyaso, nanga unu, nanga den konfo fu unu, nanga den yorka fu unu, fu kon sidon ati a prisiri tori disi, abra konfo nanga abra yorka. Tide na sonde, 8 maart 2026. Mi na no wan sma moro dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia, a basi na titi, èn a obia disi a no fu mi. A obia disi na fu alamala. Mi no go teki, mi no go bai. A Nana Tata seni en kon gi mi. Èn a pasi fa a Nana Tata poti gi mi, na a pasi dati mi e waka. Nanga lobi. Mi e gi a lobi gi un alamala. Mi e brasa un alamala. Èn mi e gi un teri, te na Nana, te na Tata, nanga lespeki. Te na den wan san ben de bifo bifo fu yu nanga mi. Mi e bari den odi. Èn mi e bari un alamala wan switi sonde, wan switi mamanten, wan switi neti, wan switi bakana pe un mag de. Brada sisa, kon mi bari den brada sisa san de tapu, a dyesi Facebook no de, ma mi no sabi sanede kande a Facebook, ma mi check en a ben de, ma mi no si no wan sma tapu Facebook. Maar kon mi poti mi bril aan, of no, mi o skoifi a sani disi kon even. Èn mi kan meki a sani disi even groot. Pardon. Leki fa mi taki, mi ben suku fu du a sani disi tan, mi ben taigi un taki un email e kon leki, un email e kon op. Dati mi no man si un nen precies. Ma mi abi Letitia Goreng, odi odi. Èn dan abi Seila Klas. Èn Baby Boshami, odi odi. Ja, geluid is weer terug. En Letitia Goreng, ja. Seila Klas, odi odi. August Favorus, odi odi. Goed, goed, goed. Lorraine, is het Laurentijn Bernstein, odi odi. En Baby Bosham Aroko, goed zo, goed zo. Mena van de moeder dape in Swallow, odi odi met vader. En dan heb Rachel Pinas, odi odi. En dan heb je Yara Consultancy, odi odi, mi no sabi. Dankjewel voor gecondoleerd, ja. Grantangi. En dan heb Rachel Pinas weer, odi odi, man, Gino Vient. Regina Fransberg, odi odi. En dan hebben we Missy, weet ik niet. Mi e suku fu, ma mi go suku uit Den Haag. Dan hebben we, oh my God, Willems, Ernie Williams, odi odi. En dan hebben we Rachel Pinas weer. Ik droomde dat ik een nieuwe huis had en was zo blij dat ik dat huis begon te vegen. Wat betekent dat, mi libi, mi lespeki wan? No. Dati na wan moi dren, na wan moi boskopu. Dati wani taki toch, yu kisi wan oso, a kan de ini wan sani, hè? Ma yu sabi yu oso na yu skin. Dati wani taki toch, sisa of brada, taki sonten sonten a kan taki wan konfo waka kon na yu. Yu ferstan? Èn sonten sonten kande ini a bifo, kande yu kisi wan boskopu pe yu mus wasi wan watra. Dan san mi wani taigi yu toch, sisa. No waka, no go suku noti ini a pisi, ini a boskopu. San yu musu du nomo, yu musu breiti, èn sonten sonten efu yu firi fu wasi wan watra, san mi kan taigi, efu yu de a Sranan kondre of yu de ini a dorosei kondre, efu yu firi fu teki wan jenever fu wasi, efu yu de a dorosei, efu yu de a Sranan yu kan du dati tu, of a tweede sani san yu kan du, meki wan pikin switi watra, dan yu wasi yusrefi. Dati wan. Dan yu e luku fa ala sani e go. Dati wan yu abi fu du. Omdat sanede, wan bigi sma waka kon na oso, èn a tyari breiti, a tyari lobi. Sonten sonten tu a kan de tu dati wan sani san yu ben aksi kon na krin. Èn dape a konfo e aksi gi en wan bobo, gi en wan tangi. Èn sonten sonten a tangi na wan wasi, want a e sori taki yu e krin a oso, yu e figi a oso. Dan yu figi yu skin anga pikin dringi, of wan watra, efu yu de a Sranan kondre, wan ala kondre watra. Ya, a bun, lespeki grani. Ma na wan moi boskopu, wan krin boskopu, ya. En dan gaan we verder met Ricardo Baumgart, odi odi. Regilio Wentong, Giri dape na Rotterdam, odi odi. Sentia Garden, odi odi. En ik weet niet wie Kelina is, odi odi. En dan hebben we Malabak Karin, is het Karin? Odi odi, dank voor uw wijze woorden van uitleg van hoe het is tegenwoordig, bro. Graag gedaan. En dan hebben we Kelen, odi odi, superchat, dankjewel, grantangi. En Yvette, mi no sabi a laatste sani, maar ik ga dit zoeken om te veranderen. En dan we gaan Regina Frans Berg, odi, odi. Ja, ik zie dat ik niet op ding ben. Ik ben niet op Facebook. Ja, dati wani taki mi abi go seti a tori tapu Facebook. Maar niet gevonden live chat op Facebook. Dati wani taki wan problema de. Maar ik ga dit op Facebook plaatsen en later van de dag. En mi sabi san na a probleem. San de binnen van Facebook, mi go luku en direct, hè. San de, mi no de tapu Facebook. Ik ben wel daar zo, maar mi no sabi san na a pisi tori dati. Mi mu abi tu go connect tapu a pisi tori dati. Maar dat gaat geregeld worden. Mi sabi san na a probleem. En mi o seti dati kon volgende week. Ja. Mi denki taki wan son leisi a program e pusu mi baka uit a pisi sani dati. En dan yu abi go connect baka anga a sani dati. Maar a wan pikin sani moet ik gaan doen. Maar mi ben check en eerder. En mi si a ben de. En doordat mi no du niks moro, maar mi no kan du ini a program san mi e du now de. Ik moet het op de website, mi go tapu a website fu restream en reconnect baka. Maar mensen, James, odi, odi, mensen, mi e taki un alamala grantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi. A program disi o de tapu Facebook in een paar minuten of een uur zo. Maar mi e taki un alamala grantangi di un teki a ten fu tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Ik ben volgende week terug met het program Akomfo na wi sani nanga lespeki anga sakafasi. Mensen, mi e bari odi. Odi, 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 odi.